Hi guys, welcome back. Lei pai bang khat, tula video in tho ji tapon. Ina ti ham, bi boina ni ham, ti um sau sau vin a. Kei jong ka kigel ji le, nasatah in ka kiphalam e, ajeh chu mi khat le nin. Galai tah nang khoi phalei la video na sim sim ji in. Duty jong pu dom dom ji in. Ei ti vin a. Henge, kei jong ka pu nom lou hi pon, ka pu nom e. La boina khat ka nei in. Kei jong ka na pu tho vin a. Ipi sei kham chu ahi dih pon hi jong le. Ka jo kham kham in ningkum May date 6 a kon a chun duty pu ka na chi in, in lang kile louvin ka na um in. Phat hung chi chi le September ahung hi phat na chun ipi ti ham. Ka mit ahung na in na, khomu hi kichi it pon. Hung thim a pat na khun mal deh dun thil kimu ji in. Chen kijen ding a kong doh in. Tu hin phadom tan ka kijen in. Hinla ka khomu pa hi kichi jep hi lai in na. Mal thim deh duh ji na lai in, a lheh in. Chu jeh a chu ka pu thei lou tai ti jong chu sei doh nom in. Kei jong ka pu thei lou phat na hi nomo ka sa lheh in. Ka jo pen, ka bol thei pen tin, ka naopa toh relief camp a naote ho sam ka chepi jin. Phat ong ka nei dung le, tia chu barber ga kisu ji hin chu ka bol thei pen hi tan. Adang vang chu, sum le pai ho ang ka kithopi nom in hinla, hin chen hahsa, ki jin sum le pai ang kithopi jou pon. Ka sei bang a chun, mabana video tho ding chu, nomo ka sa thim in. Hijeh a chu mipi te hon comment a lunggel in sei uvin lang. Tho ji ta hi o nati jong leu chun tho da thei u hi in. Hinla aban jong hin bol ben, hin tho ben nati leu vang chun i tho thei u hi ti jong chu ka sei nom e. Chen chu tante na sei khel um le kingaidam te.